Nyanga wa somoroberio weringana rie kemoya sobot kubwarero tukuboria engencho yomunuga omoko na boigo omoko gaturategere birengero bigatia bananchi tutarasoa se studio gosanga amange Mwanzo morigeria Bwensoko TV karibu sana somoro bweke moya ringana rie kemoya ritukorera ni gonde ase mochio ikonge ase tukuboria amenyi bo mochio ikonge batotebinga ntobauti kierororo gatiyerieta omoko no moko Marieta na John Kabinga omoko omotegete orokwama egeti ase chombe chigo baracharie biti byarenge kero chombe mambia goseka janyura amaji cyari siche igotire omoko no chombe cyari ko barachaime no moko ubu no boiri asonyu amate kuruka leto muswati eta nincho ni bosire semboi wani rita omoko ino mote wiki asiri to gosimeko ni meteri ya kare ya ringi asiri no moko nere no moko yo bari onyomere to musubati bamura bamwabo usibasubati bamwabo na bukoro komoko asa marieta nguru ku Fred Ngasora kuyo musende litangani omoko no mote okonyora bwemereti kurukale uro konyora uro mugare monene amatunda ekinyoni chikuri no moko naba mbali onywomerete muraba mwabo gose basubati bamwabo mukao nabuo kuruka abakoyo Asamaria ngoro kweli kimogwa moko no moko nezini ni sana imetenere kwa moro sana inara tokoroka omoko no moko no ria sonyo meteku wana taboti ronenge abagaka abo bakoromba manyita mange botukwa Mwanzo morigeria Bwensoko TV karibu sana somoroberio bweke moya ringana rie kemoya ritukorera ni gonde ase mochio ikonge ase tukuboria amenyi bo mochio ikonge batotebinga ntobauti kierororo gatiyerieta omoko no moko Marieta na John Kabinga omoko omotegete orokwama egeti ase chombe chigo baracharie biti byarenge kero chombe mambia goseka janyura amaji cyari siche igotire omoko no chombe cyari ko barachaime no moko ubu no boiri asonyu amate kuruka leto muswati Byakigima umwanchu murigereria ebyo nabyo ebirengereryo byabananchi kuruga basoro gongorwa gusi aseli tukolia lero tokumurikira omunuga omoko no moko igo mwanchu muri nabo gutuma ekerengereri kiago otumanye engencho yomunugo yo nere yeye kolende amwariga ningo mugaka Edwin Nyang'au aratostegeria Byakigima murigereria Bwensoko TV tigatoswe esabaye cyo kwegeria ekegusi umuntu gesabaye ni school karibu sana ngakyo rero tugucyukwana n'umugaka nemwere atemba twabeire nere asigeka igitambe asomurubiro kurinde ntwanye ko mwariga ni ankare twakwanete nere ndocherero na arase elaini yetu yesini atotebi omoko n'omoko mbuya kinga kikinde twarushye kemoya twakena barabara igugwa nsubwe kemo gusebona ere buya gusire ere buya kegima tigatonyore umugaka atemba na arase elaini yesimi umugaka nemwera mbuya muri umose iwono amatuka mange tutarakwana somorobiri yo na kyogenderete masoge manene mbuyande kegima masoge ntuyanderete buyaga kegima twasoire sabaye lero lingana lituli mwamu aseke moya geito omoko no muku
bono rende ring'ana erio amang'ana nare to akorikwa amarika bwekaine lakini enjoko okoyakwana etobauti yamana koboro bono omoko oyo n'omuntu onywomete musubati omino gosayo onywomete musubati omwabo amo n'abaana bamwabo bono amo na kikase nikiaye kyonsi bali bonase babuna abako egesongo bakoroka nga in-laws bono abana bakorokwa abako oyo makorokwa omoko bono togo kigo kyaso omuko omoko eye n'omutegete okwama amatunda amansu igo obutoka linani igo n'omuti bw'amatunda okorokwa omuko okolina gukigoro igo kwamana gukigo twamako akari iguru amako igo n'amatunda aye nororia egesongo tokare koroka nga figitri nororisa kayo omorusie banga alinete ora yes n'omuko igoro alinete bono nakio kuruga abantu bande babateba nga kialinire omuko yani dise hadi task twajibu iga abuto tigare alito irane magega kali ase wateba ali asa montanyu amete kurwa ngo igwerie tandire ona inde nga omoko kerindo ligare yango na liro lituli manyabuya bono abaiseke bali bamwabo omurugyo ekere bawo wa address ba egere na orugendo iyo bakoro omoko kerindo yani oyo ko bayigotia omoko kerinda akandageriga akansiba n'orukini yani okayigota okadi yorukini kerindo na abaiseke bali bagokoroka bali bamwabo omurugyo kurenda yabono tukubaruka lieteri barabwo tukutumia kerindo ayo embara bagokoroka ikiagara nayo kurwegendo bali iyo nukuguchanjima urukende pero buya kigima niga ninde asegekaro gitwa maiga na atatu rero nanegeka na nurime ninde no musubati ukuru kwa Frida no mumuraga iga mumura egesora iga kuru kwa Clinton ndigi ngumurukanga umusayi bweke moya nabarabwo no bari meyo muroberio timanye tianya baganeti kubolia kende nabo barabolie oiranirie tutarasukana inde mutu wake asense mayane na maigango toma mwaka ni mwira tembora bori lakini rende twa roma wako komanyanga nore no gendrete bya kiafya mbya mana soba semi wago ande nyasaye ka wancha mukubyo gocha ntogo sanga chasense mayano kugania kwane kweli tukolia lero nilio rato tigere umorabaro ehomo guse emirabaro tekoba ibiri asengenjo mose twakwanira omoko elieto omoko mebayene ibiri neri bwate iga elieto omoko buna bono omoko no ibwechi nyimbo na inde nga akomoko akworo kya samarwali akeri olino mubayeno yomo obutoranire boneke oburungi bwaye mbulyo akomoko akworoke asamarwale engakiria abamura ekeromo swatomina nyomirwe bono igogo kyakwana kobori kyombe naye wose nonyoro gikurukurwa okibukukia sonyomete gutya waja omokoyo ikyosaba erinde oegwa kereire ororo naendo okyosaba ki naende kera bitago tabekere muswati omwabe bwateraniti omonto omwaka kinyimbo bona ka akiri kinyimbo igago tuora gokisobo okyo turekina ase ogo ituopo
ngaba maswati ba mo ya ne ga wane ti na ende ni kweli ya na ale kubwatia kyombe kya maswati ominto erinde lilia atulire kina yamba jiko yale ngaka ogo tule kina na ende oko ya marwa ono oya marwa oitane mboli abagaka bacha banywa iyo bacha kerege jenge barworo basoege churi bakwege churi basohoro kure riri banyure bakorire bone karugo tigara emeseke nari bakoboria nga ngibona gya doleta irinde oteba ngambora ne muswati ominto narwa ne tubu muswati ominto kyombe batari konga asiko yobo linki ayo tari kuruhere kyombe kya icheko ko kyo murugyo oteba nga na moire na ende gacha na ende akocha kuna konsumbwa asi no yotewa basi aye o choma ichombe ekyo kigotoka aye to nako musumbwa ekina kyaera gitarenge atinye gento kyaba muhimu abona amarwa abantu banyu Buyake gima tingumanya guse Frida kinga kinji twantire tubwate gisimi biri kurwase umurigere oraria aboli kende gyonsi aganityo mugaka tararwase elaini omoseti gatuganye kiraini cyesimi cyeito twayigoira tuyigwanyo kubolia ngole korande elinde elio oiranirie uya namba yaitu ni noti sana ibiri sana isatu sano nemo mara gatano okole na isato kero togendete ko ganyachi simia se studio fite nabo kora giri cyo jumba go bese mbaro ba ruru kubolia to nyaka bato koreka manchu mulire nabo gusangana intekerenga likiago wetera se namba yeto yesimi boyigo aso asensemeri mitandao Facebook obeko gusangana intwe emasem nare gaiga uigoire tigatora igunga ki agoteba erinde tonyar koba tuguska bosio hello Nsoko TV waire karibu sana irieta ningonka yokurwa nerivorio riagase gotkobara Jonkoro ku David Ondicho Kurwembonga no ndale gocha somoro belirende bwo mangana yabere omoko no mokoyo olieso nyomete kurwa gose okonyomere te muswati mino nabo omoko no mote okoro pomoko olengeli tunda ligiyaiga ya kolie wali wansa yo no moko yo nabo chiombe kyalenge ko butero no motolengo mutebu wansa sana kurenge birengere nabyo ebi tigatora bwate yakabirega hello Nsoko TV uyo network ya etera bangia hello Nsoko TV hello Nsoko TV nigati yabari barure birengere gankorengi ibirengere byabo biramona ari mwaka ni mwiri anyako bagakorera korolekana simite yo endenga ibwate kubori gusena inde onyekero nabo kubwate to kona gusuka mutwe otra bwate yo mwiri ogaiga hello Nsoko TV hello Nsoko TV waire karibu sana ngoto gusangana ngoro kwa Amos Mugta wakisha mocha ibo ward ya Mira County nale ko wori mugaka kunjiri yakwa biko jamaro marua ya nakia na explain because one of the days jana bikan maiti marua ya biya yo koranga tabwate tinkwana chie umwaka nemwel kurenda bakumwali baga ari nkwana umwaka nemwel ero omurigerio yomo igaganitie umwerere buya igoro ya marua ari ngwakwana egechenge ngwakwana egechuri wono rinde nabatokomentera nonya n'umuto nonya tindi kwandi akero umuto noko basamarwa erinda amanyenga egechenge maruki
igechuri maruki nabo yo n'umuto nemesheke ngentuki amarua ekera kwengwa igakona koegwa marieta munakona kurura oho itanga nikimwenga imarogobe yo atarachaka komonya igakora kwenjoberi enjoberi iya agwansa iga nabo mwana agotahirwa anywe naende agwansa amunisukari niringana lieke moya enjoberi mambi yaye bogokia amatuko rituko lya kabere igakora kuributia libutia lire lakini tarachaka komonya momera torahoruka iguru bo niributia nabo monda akora ibuta kuna nawane njara nabo libo okoria okururi ibutia bono amarwaya bona ayire ekera ayire ekera ugutauririwa aramakendu igakora kwegechenge bandu bangendo amarwege chenge tari mai kiagera bono rinde aramakendu lakini rero mundu karure mugundu naro mono nara kunyugwa ikiagera ngambekera amakendu ibawo teba amakendu teba mbekera egechenge basi kurwege chenga marwa maronge kabisa na marwa kurukwege churi egechuri ibono nara alitogote base kisungu nge quality engiya churi bono ya maji akoberiwa atogota amana kubekwa sa amarwa ime bono kwama na kunyoda aramuriro ikiworo nege churi bono kubekirweke amaja amurwaro kwama na kunyoda churi ege churi ege kunywa igobono igoro gekoro komo kenenoko gochinze bono ege gotigare mesete nawo igobono mambi yaye gakobe abagaka bakobe gachinyongo aria aerere piga komitwa gako ko umuto na ya mitirwe bona tai mitru haya bona tari maya igora kindende nawa abari banjite nawa bakunyo umuto uyu mbuya mono mose asokwira chinga kicha ukwana nensoko mbuya mono ande ntukuganirinde obange gotubwata okoboko na umo kubwatiga bona neme banyeno ni mingi ni garego teba ngainda indongi ereta murogi ereta muibi aya kiria machege ikende ntutambo kubura rubu biya mono aya bakone no mugaka atemba hambia mono sana umugaka ne mwela atemba asogotoerera asubwagare igoro yemenunga yo ebere nabo igo gotwa imibayeno ye ikiyiga konde bya mono sana mwancho murieria wabere ko gusangana into ikortwa gachagete umurobiri iga gwikabona igato ikira umwele no basimire kwa na litkolera babere ukwemanya amange korende tiatsa sense mo yakabere studio kyagera mbagende takwirubiria asokoleta umurobiri wo moinoria asegekeke kirebosi nchinkuru kwa Kerubo Frida gotogwatane barongane Clinton Ondigi no mugaka Edwin Nyangao na biga sense media kabere ye studio Kelvin Mogoi tolde na boigo misef asokani kyabna chibicha niliyogida gukira se nchira ya bene twara okoligeria borobya kema